Tin, Apa je lah. ya Allah, bagal luang yo baru. Mandi lah leko papada bagalah. Tak jadi apa yang jalan ke Padang. Mangga tinjana dibawa. Kan orang ke Patang tu kan ada. Kanantin ko, biarlah ngurus anak saya di rumah. Sabana pancimburu pajago. Saya mangapa manuang juo indah ko jadi kita berjalan-jalan kapatang adia berjanji kita kapai kapada di tepi laut raja pemandangan. Tidak usah denai dibawa, nak usah denai dipujuk, biarlah denai baku buat dipilih saja. Kapatang udahlah pai, tenaga di barambui pendek, kapue udah jo urang denai dipuju. Manga adia baik tu, sia nama ngatoka, gadi nama nan adia mukasu. Konan babaju sirah, itu kemana kan udah, nan baru pulang dari Jakarta. Sakete den indah picayo, calonyo ko manjo bana, bajalan bapaci-paci sarupo itu. Ko iyo kemanakan udah, indah malu dilie urang, bajalan sarupo urang bah pacaran. Oh ya dia saya, manga baik tu bana, juga manakan katuang cemburu juo. Ko maju barang jalan, bajalan babimpiang tengah, di Jakarta itu soal biasa. Baru sebulan di